Uy, thank you, you got wasted sa 3-2 yan. Ang inan to. Guys, what the fuck is happening, guys? Really, guys? Na talaga nangyayari, guys? Real talk lang, ha? Guys, ano talaga nangyayari? Ba't ang dami nagsisend? Thank you, Sir You Got Wasted. Alam pa si Sir You Got Wasted guys, inoperan kami mag-Japan, sagot niya lahat. Gago. Napalong-palo talaga sa MSC pag ganito. Nalo kong pang FT sa Riyadh, ah. FT talaga sa Riyadh, guys. Asabot Nolan! Tawag dyan, blessings ako nga. Daming blessings ngayong araw, ah. Grabe yarn. G! Patulong, G! Nako, wala na guys. Uy, yung Roger natin! Roger, kaya ba? Puso lang, Roger, wag ka susuko. Tagang lag. Wala ang lag. The fuck is this? Wala nang converge guys. Naglalag. Converse, don't lag please. Predicted boy. Predicted ka sa akin, boy! Para sa man to, eh. Uy, thank you kasi sa $10, Kugu! Legit ba, guys? Legit? Legit ba? Legit ba, guys? Pagising nga! Damot na ito! Solid ngayong araw, ah. Daming blessing, guys. Putang na mo, yun lang, hindi blessing. Blessing talaga pag nabuhay. Putang na mo, blessing nga! Gogo! Nabuhay ako dun! Putang na mo! Blessing nga talaga! Julian build tayo guys. Ano, nabuhay nga, blessing talaga. Utang na, mukhang puro kamalasan ako bukas ah. Hindi ako makaka-retry bukas ah. Unat ng third.
ganda ng set, ginalaw ni Ben. Dapat pala mas ginalingan ko pa, in-adjust ko. Pwede to guys, ha? Kalahati, gago. So proud and so loud. 高く飛べばよく Uy, thank you, sir, you got wasted. Carl, you buy Sanford ako coffee. Belated happy birthday. Okay, sir, you got wasted. I will buy Sanford coffee later. 道にしか見えない Thank you, boss, you got wasted. I'll buy him coffee later. I'll tell him to my day so you can see. 憎しみが私を見つめる空は私が見つめる Libre ka siya guys ng ano, BK na lang, BK. Kasi baka bukas na magkape yun, ano oras na eh. Di guys, legit na kape naman, grabe naman kayo. Sa your blessings naman guys. So proud and so loud. BK yung trip ng heart na yun eh. 訪れるまで私を見つけることなどできない Putang ina, sorry. 私の裏に Huwag matatapos kami sa boot. Hoy, gago kayo! Dad, mag-dep ka na lang, Dad! Please! Nilabanan pa! Lala, matatalo pa, guys! Hoy, gago kayo! Ayos mo ka! Hoy, focus, pre! Ang ganda, matatalo pa tayo na ito. Ay, dahil sa $25. Wow, ko yung boy! Masama ako tab ko sa bot guys, dudep ako. Masama ako tab ko sa bottom lane. I dep guys, I dep! Ay, dahil sa may banded super carry, sabay-sabay ah! Dahil sa may banded super carry! 私を見 Utang na muntik pa matalo. Easy! Bilan daw kita kape. Ngayon na ba?